Dobijum. Bravo, bravo. Dole, mare, bravo. Smoke show si kilam kota Snoop Dogg. Ja ko putaro sar King Kong. Bizo hejtera sar Niko. Me komandanto som ande vojniko. Šukar anen ko mo video, me moramo, sar so dikhena, ćeraja palem ko TikTok, Roma TikTok part 2. Sar so džanena, na ćerava kokri o Teo Ibro, akava, neko tumendar mangla te ćera reakcija, znači, ja čeka iklol o komentari akana. Ako mangena ko aver video te ćera ko nesave reakcije, nesave video, slobodno ačhaven ađahare o link tere, pa šaj te ćera. Sar so dikhena akava, romane talentija taro Instagram repost, 2020. Roma TikTok. Ako je novo kate, nek ćera like, subscribe, em steginen o zvono da bi te džanen ke čhivena neve video. Amen. Ke ga kažal. Ar sekund, sam či slabo šunđo, jel? Ko 30. Može. Ej, so šukar. A. Oči. O, bravo. Džovi, jo. A. Bravo, bravo. Tu mangesa man, me mangava tu. Na džanava so te kerav te lav tu. Rampo. Nane ma mija, mija. Ama sam če džam reakcija ko akava? Stajn. Na džana. Sam če dikhlam akava video, izgleda kotar kova prošlo video. So neko krajo hari, hari akava, ne, posle aver šaj. Akava ka repuni, akana akava ki parnica da ka repuni nemački. Dal romane nešto, na džanav me. Na džanav. Ače, dik. Dega. E, pimč. Ej, deš puča. Bravo. Opisao tekst. E, čhane? O, čitini, dikhe tele, dikhela, čitini. Me ke dži, brat, na džana. Dikhe tele, dikhela, čitini. A. Au. E, e. Akale džanava, dikhlum deš puča, sar čhalela nekas. Boja glaso si li? Šukari čeri po boja glaso. A. Na menjini, ko jekh than. Šukari. Nane ni te pišteni, ni te okova, džane, samo jekh. A. E, ko kraja da Romija. Romija ko kraja. Abe, ka dikhljan, a? Mislim, na dikhljan. petka bajron, romnen ka dikhen, on ka oven. Isi ma osećaj kova džilavi hem srpski. Gadžikane. Ha. Isi hari te veza. E sa, okej, a ko gadžikane? Ha. Hem akaja dikh, hem akaja šukar džilavi. A, akaja šukar džilavi. Hem akaja dikh. Na džanav, okale. Po, okova zadnji video. Na, ne nešto. Na, ne lošno, bre. Na, ne ni lošno, ma, ne ni nešto. Ej. Hem akale dikh. Ja, hem akale. Nije lošo. O. Bravo, bravo. Džilavi, da. A. Namalen si mikrofon. VIP persona si džanena, skupo, elegantno vizija. Всеки има своите 5 минути. Šuži boja glaso. Има своите 5 секунди. Original ka pheni džili. Dikha ma ko? Na be. Po, po. Džuabe ma šo glaso. Ka phene originalo da džili. A. Bravo. Džuabe, džuabe. Despacito stalava. Šuno kule pala. Celo bijavo i pravel. Sarinen tu te dikhen, savo žužo ke dikhen. Zar ko takti tu keleja, celo bijavo i pravela. Despacito, despacito, sram, tan, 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 tu ke te kelel, šukar te kelel. Na, čeri čisto. Rak, tak, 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 tak. Bum, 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 bum. Rak, tak, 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 tak. Osoni me kalaš. Bum, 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 bum. Rak, tak, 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 tak. Ače Zoran. O Zoran. Kova Leskovčani? A. Buste kini po glaso. Ka phene kotar na ki džilal vina. A. Ubijani najšuži srce moje. Urjavdi šukar. O Bojan. Neka pajdo, neka meren. Udar sarinen tiro lafi neka keren. Vakerena sian čalamdžika, smetinela lengi tu šuži. Ej. Ajde te dikha mo telefonija. Ej. Muken tu mere larifinja. Muken tu mere larifinja. Direktno. Ej. Momentalno te dikha me. Boc, e boc, bocka džije, boc, e boc, bocka džije. Ka mangel te džilavi sar e Džemaleso stil. Ha. Šaj te kusen samo mi kundra, ma dživen bare suvija. Bravo. Maškar ki familija. Na sidžari baš šukar. Bravo, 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 bravo. Džilavi. Ov palim. Ova? A, palim. Ama isi le boja glaso sar o Bulgarija. A, pa Bulgarija nas. Bravo. So, faraoni? Faraoni? So dova faraoni? Na, da. Faraoni. Faraoni, so sar patroni so. Na džanav. Ajde. Ja. Stegini po glasu. Aha. Tu. So volinava džale asavko sar flow, džane o Trilleri? A. Ama so be, kova sa džilavena. Sam čina džilavi oj? Oj, oj. Ajde. Kova farbini pi brada, dečola. Evo, dikhljum, odma da dikhljum. A džane da ko mikrofon aver čhane to boja glaso, ađahar aver čhane. A. I šaj te namestine le te ovel posano. Sar filter. Znaš? Bravo. Movie. Akaja dželi mundari ma, bro. Znaš? Sviđa mi se. Ko puštini be? Dilin le o kale be, fordavnen sako te stani. Pale mu kale. O kale, o vampirija. Pale. Ti, pa, na pelo pale, o čavo. Šaj pelo pale ko ta tarasa. Jebote, ke mukava puštini, dikh akana. Di? So mukava? Na sviđa pe sar džuvabi. Ke purani džili. Na džanava ka džana. Kotar Erdžani, sar džalani, manisima, ikamli, ola me, nešto ko, hale? Samo so džilava sporo. Oh! Hurry up. I stegini pe danda. Di? I so boj glaso si. A, žipo. Na sviđini pe ma go. Akava ne nervirini ma sam pjesu glas. Na. Stegini kotar nakem, stegini em sa. Em leso glaso čeljova but. Šun. Bro. Haravi. Na, ne može. Akaja džuvabi šukar. Ne. Šun. Šune. A, ja, ja. Tvrira nešto. U. Bravo. U, mora te irinava odova deo. Stani, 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 čaj. Džuvabi, džuvabi. Mora te irinava. Phavi. Ke vazela, džane kova o. A. Šun. Akana šun. Oho. Dobro. A. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Akava mo vilo, isi but dukavdo. Akava mo vilo, na bešela bi tiro. Akava mo vilo, isi but dukavdo. Akava. Dikh koja razlika o čhavoro hem akava. Na bešela. O čhavoro kova pošukar džala. Akava po hari. Ej! Pa akija mudarđava, na šunđava ništo akija. Kevan. Sa čoreno nava jebote. Najbolje jeste akava džilja. O Kejvan. O, znači po beat akava. Instrumenta. Ama o Kevana nane sar ki džilja. Na sviđa mi koste. Dikh, mudarđa pe pa. Ama kari dikha. Me na dikhlum, aga. Pove dikhlum. But mardini pevedica nigde o Tileri. Bravo, čisto. Aha. Ja. Kor pištini. Lele. Ko, ko. Ko baš, ali šukar? Aha. Akale dikhlum. Ema akale dikhlum, ja. Ej. But šunđola o piano. Ma dživave o, pharavi. Dobro. Greška. Akava preterila. Aj. Nasr Talava. Nije loš. Ako preterava, brate. Ked nane tu glas. Ja, muke poviše džile nego tut. Isi dži ča onda kate. Da, samo to, multe. Ama kaj dikha. Kate daraven to, jebote. Me sapa mere. Znači le? A, odvojeni. O, šukar na kamera mere. Ne, nešto ko baš. Pene, but, ne, se video šukar, ne, nešto. Ja, ako mangena te ćera reakcija ko aver video, ma to samo ađar so džilavena, nešto smešno, više smešno nego ađahare. A me molina više smešno to. Šaj, ja, na phenava na, ama but akava. Ja, ali ko previše si. Ali ipak ćerđam manglen ađahar, ćerđam. Ko mangela aver video te ćera ko reakcija, slobodno ačhaven ko komentarija ko akava video, hem ka ćera reakcija ko dova, ka dikha amen dži ko aver video.